inu tikupasani mpata atolankhani kuti pa nthawi imene mukufunsa mafunso muzatikumbusenso dzina lanu ndi nyumba kapena kampani imene mukuyimirira tsiku la lero. Pamene tafika apa ndimafuna ndipemphe kuti sopano ni nthawi yoti timvesereno kuti kodi mera abweresa uthenga wanji kuti titambasule mene zakhalira kuti mitengo ya mafuta ikhazikisidwire momwe yachitidwa muja. Paipa ndikupasirani kuti acting CEO wathu Dad Chinthambi atipasire uthenga umene uzikomo. Zikomo wambiri. Zikomo. Mwanose. Zikomo. Ife abungwe la Malawi Energy Regulatory Authority tabwera solero pa 1 April 2026 kuzalongosola zinthu zingapo zokhudzana ndi mtengo wa mafuta umene wakwera kuyambira 1 April 2026 tsiku la lero. Ndikumbutse pang'ono tisanapitilize amalawi onse kuti pa 20 January 2026 tinabweraso pano ndikulongosola za mtengo wa nthawi imeneyo ndi zifukwa zake zimene zinapangitsa kuti mtengowo ukhale ngati wakwezedwako kuti zinthu zina ndi zina zipitirire kuyenda bwino. Mtengowo unali okhazikika ndithu kwakuti sitinayembekezere ndithu kuti mwapafupifupi tingathenso kukwezaso mtengo uja. Mukukumbukira bwino kuti cham'mali chimomwemu tinatulusaso chikalata kuti atafufuza atapanga chilichonse review iliyonse yachitika chifukwa choti timachita review imeneyi mwezi uliwonse. Bungwe lathu la Mera linapeza kuti mtengo uli bwinobwino sukufunika kusuntha, kotero kuti mu nthawi imeneyoyo tinalengezaso kuti mtengo ukhala chimodzimodzi susintha, ndipo sunasinthedi nthawi imeneyo. Tinapitiriza mtengo wa January, koma tinanenanso mu nthawi yomweyo kuti patha kukhala mukufufuza kumene tizifufuza mwezi uliwonse, kupanga review mwezi uliwonse, kuyang'ana zosintha zonse. Patha kukhala kusintha kwina kumene nthawi inake kutatu kwachitika muzauzidwa bwino lomwe. Makamaka tinanena molingana ndi nkhondo imene itangobuka kumene ku Middle East, kumayiko kwa aluya kumene kumachokera mafutawo. Tinanena kuti bungwe lathu, bungwe la Mera likuyang'anira nkhondo imeneyi mwachidwi kuonetsetsa kuti zochitika zake zikuyenda motani molingana ndi kabweresedwe ka mafuta mdziko lino. Mwa masabata anayi apitawa nkhondo ili chikhalire, kafukufuku ameneyo, review imeneyo yakhala ikuchitika kuyang'ana kuti zikuyenda motani ndi mwina motero. Mukuyang'ana mmene momo mwapezeka kuti mwachitika zinthu zazikulu molingana ndi kusintha kwa mtengo wa mafuta dziko lonse lapasi, mtengo oitanisira mafuta kuchokera kumene amapangidwira kuja. Chifukwa choyambirira tikuyenera kudziwitsitsa kuti ku Malawi kuno mafuta choyamba sitipanga kapena kupanga even process, sitimapanga process, timati refinery tilibe. Mafuta onse amene timagwiritsa ntchito mdziko lino timachita chogula kuchokera maiko akutali kwa aluya kuzera pa nyanja ya Mchere kuzafika kwathu kuno. Monsemo ndi mtengo ndithu umenewo. Choyamba ndilongosole mphamvu za bungwe la Mera. Mera likutenga mphamvu zake yoyang'ana kuunikira ndi kupereka mtengo okhudzana ndi mafuta ndi mphamvu ndi zina zotero kuchokera mu Energy Regulation Act. Tili ndi lamulo lokhazikika limene bungwe la Mera linapatsidwa mphamvu kuti lizitha kuchita kauniuni wa mitengo ndi kutha kuvomereza mtengo umene anthu azigwiritsa ntchito pogula zinthu zosiyanasiyana zokhudzana ndi mphamvu kapena mafuta. Kwa lero ndi kwa mafuta. Pochita izi
bungwe la mera limaonetsetsa kuti mtengowu ukhale ndithu womverera, osapweteka, koma woyenerera. Womverera, osapweteka, koma oyenerera. Oyenerera kumbali yanji? Oyenerera kuti pamene uli womverera mtengo umenewu ukhalenso mtengo onena kuti anthu amene amabweresa katunduyo kuchokera maiko akutaliwo athenso kukwanisa kubweresa katundu uja. Chifukwa kukhala ndi mtengo omverera okha katundu palibe ndiye kuti munthu sitinamuthandize. Kapena kukhalanso ndi katundu amene sakugwirika ndiye kuti so even munthu wopanga business sitinamuthandize. Ndiye pa ntchito imeneyi imene bungwe la mera ili nayo, ntchito yawo ndikupangano balance, kuonesesa kuti ma interest ambali zonse akuyang'anidwa bwino. Munthu wogula ndi kugwirisa ntchito mafuta athe kukwanisa kutero, komanso munthu wobweretsa mafuta kuchokera maiko akunja akutaliwo athenso kukwanisa kutero, potero kuti dziko lathu lizitha kukhala ndi mafuta nthawi zonse. Balancing Act imeneyi ikuchitika mwa ma review ndanenaja kuti kauniuniyu amachitika mwezi uliwonse, nde mwezi uno mwezi uwu wangothawu wa Marichi wachitika, koma kuchitika kwakukulu kwa mwezi uwu kusuntha kumene kwachitika kwadza kamba kavuto la nkhondo limene likuchitika ku Middle East. Chifukwa mukudziwa bwino mafuta amene timagwirisa ntchito amachokera madera kumene kuli nkhondoko pakadali pano. Nde kudera kumenekoko mafuta wachifukwa choti amayenda pa nyanja, pali njira zake zimene amayendera. Njira yokhayo imene imatulusa mafuta kuchokera kumenekoko kubweretsa kwathu kuno kudera la Iran kumene kuchitikira nkhondoko kuli malo amene akumatcha kuti Strait of Hormuz. Ndikanjira ndithu kakhwawa kuti pali madzi ambirimbiri, koma pali njira ndithu kuti kodutsira kwina ayi, koma kodutsira ndi pamene popo. Stima zonse zapanyanja zonyamula katundu wathu kuphatikiza mafuta amenewa zimadutsira pamenepo. Koma chifukwa cha nkhondo imeneyi malo aja anatsekedwa, eni ake akumaloko anatseka kuti palibe amene akudutsa. Ndipo bungwe lanu la mera lakhala likufufuza kuyang'ana bwino kuti kodi pamalo pamene papa ndondomeko yake ikuyenda motani. Tsiku ndi tsiku timakhala tikutsatira nkhani za kumeneko. Pakadali pano malo amenewo akadali chitsekere, kotero kuti katundu sakudutsapo, kuphatikizapo mafuta sakudutsa. Tsopano ngati mafuta sakudutsa pamalopa chimachitika ndi chani? Mafuta ngati sakudutsa choncho, chimene chimachitika ndi chonena kuti mafuta amene alipo ochepa mapoti kumene timatenga mafuta zimakhala kuti nthawi imene amatseka kuli mafuta ena ndi ena, komanso kuli anthu ena ali ndi njira zawo, mwina apeza mokambitsana, mwina ndi ali ndi mafuta amenewo chifukwa chonena kuti kwina kuja sakubwera, anthu amakanganirana tsopano chifukwa aliyense akufuna dziko lawo likhale ndi mafuta. Mukukanganirana mmene muja mtengo umapita patsogolo. Ukapita patsogolo choncho kukutanthauza kuti mukanyamulaso kuti muafikise kumene mukufika ngati kumudzi kuno, ndi kuti mafuta aja muafikisaso pa mtengo wokwera kwambiri. Komanso kupatula pamene popo mafutawo nthawi zambiri chifukwa chokuti akusowa, mumayenera mupange chotheka kuti ndalama zanu muzitha kukhala nazo zokwanira kuti pamene apezekepo muthe kuwatenga mafuta aja. Musachite kukhala mthumba kwa kuti mafuta apezeka ndi mukuthamanga ndalama palibe. Mafuta apezeka anthu ena ali ndi ndalama agula mafuta aja. Ndi chifukwa chake
mitengo imayambano kuyang'anidwa kuti kodi mmene nyengo iyi ikuyendera, mmene nkhondo ikadali mkati, mmene mafuta akusowa, mmene akukanganirana, mmene mtengo ola iliyonse ukupita patsogolo, kodi munyengo ina mafuta azapezeka bwanji? So munthawi imeneyoyo, pa nthawi imeneyoyo mumafunika mutengeretu mafuta aja, mugule, muzisunga nkumanyamula pang'ono-pang'ono. Zimenezi zakhala zikuchitika, koma kuti zipitirire bwino mtengo ukuyenera ukhale omverera kumbali ya ogula, but komanso omverera kuti anzathu amene akubweretsa mafuta aja athe kubweretsa mdziko muno mosavutikira. Ndi chifukwa chake mtengo umenewo waunikidwa, makamaka pali petrol, Jet A1 mafuta andege amenewa, diesel, ndingobwerezaso petrol, diesel, mafuta andege amene timati Jet A1, ndi industrial kerosene, parafini. Ndi zimene zafufuzidwa ndikuziona kuti kauniuni wache mitengo yake mene ikuyenderamo, chifukwa chokuti mitengoyo yapenga kumenekoko. Tikaphatikiza zonsezo kubweretsa phatikiza zonse zofunikira, misonkho, matranspoti, manyamulidwe osiyanasiyana, handling charges kuti mafuta awaziyezedwa, azinyamulidwa pamakhala ma charges, zonsezo tikaziphatikiza zaonesa kuti pakuyenera kukhala kusintha. Nde kusintha ko bungwe lanu la Mera chifukwa chakuti lili ndi ntchito yopanga balance, mtengo ukhale omverera komanso ukhale okwanisa kubweretsa katundu. Amakhala akupanga balance zimenezi, nkuonesesa kuti ngakhale kusintha kuli kwakutali kwambiri, masinthidwe a mtengo wa papampu akhale moyenerera, mogwirizana ndi kuyang'ana pa chizungu timati ma average, kuti kuonesesa kuti mtengo usapweteke kwambiri Amalawi, koma katundu yonso amene ali mafuta amene timagwiritsa ntchito athe kupezeka. Ndiye zonsezo azizukuta aziyang'ana apeza motere. Poyambirira ndiyamba ndi petrol ndi diesel. Petrol wasintha mtengo kuchokera pa 4,965 kwacha kufika pa 6,672 kwacha. Kusintha kwake kuli 34%. Kuchokera pa mtengo umene unali wadzulo kufika pa mtengo wa lero, kusintha kwake kumeneko 34%. Diesel wasintha motere. Mtengo umene unalipo padzulo unali 4,945 kwacha. Tsopano mtengo kuyambira lero ndi 6,687 kwacha. Kusintha kwake ndi 35%. Mtengo mmene tanenera wayamba kale kugwira ntchito kuyambira lero. Mafuta a ndege komanso ndilo kusoli ndisanapitirire kuti kusintha kumeneku kutatchulapo mapesenti, kuti kusintha kwake ndi 34, kusintha kwake ndi 35. Mapesenteji awawo akubwera chifukwa chonena kuti zinthu zonsezo zikaunikidwa tili ndi njira imene timati automatic pricing mechanism, imene ndi ndondomeko yokhazikika, imene kusintha kwa zinthu kuja kukayikidwa mu ndondomeko imeneyi kumaonetsa kuti kusintha kwa mtengo kukuyenera kukhala motere. Kotero kuti chiganizo cha Mera chimatsogozedwa ndi njira imeneyoyo polingalira ndi kusintha kumene kwasintha kumene talongosola kuja. Panopa kusintha kwakukulu kwabwera chifukwa cha mitengo ndi kusowa kwa mafuta chifukwa cha nkhondo ija.
Jet A1 awa ndi mafuta a ndege. Mafuta a ndege kusintha mitengo ya pa international kunali kwakukulu zedi. Tikaphatikiza kusintha kumeneko mwachitsanzo ndingakupatsireni mafigala motere kuti kuyambira mtengo oyamba wa January kuzafika March masinthidwe ache pa mtengo ogulira katundu kumene amachokerako wasintha ndi 108.77%. ameneyo ndi Jet A1 mafuta a ndege. Kusintha kwa mtengo umene umagulidwa mafuta kumeneko tisanafike nawo kwathu kuno. Ndiye tikaphatikiza zonse misonkho ndi zina zotero zimene tanena zochitika zonse zokhudzana ndi kabweresedwe ka mafuta zonse zikaphatikizidwa, bungwe lanu litayang'ana mukauniuni wake molingana ndi ndondomeko ya automatic pricing mechanism, kusintha kwa mtengo kuli motere. Pa Kamuzu International Airport mtengo wakale unali 3,046 kwacha. 3,046 kwacha. Tsopano mtengo watsopano ndi 5,439 kwacha, kuyimirira kusuntha kwa 79%. Mmene ndanenera kuti pamakhala ma average nkuonesesa kuti tizidusa tosiyana tikaphatikizidwa tikubweretsa kusintha kotani. 79% ndiko kusuntha kwa mtengo wa mafuta a ndege pa Kamuzu International Airport. Kusuntha kwa mafuta a ndege pa Bakili Muluzi International Airport ku Blantyre kuli motere. Mtengo wakale 2,993 kwacha. Mtengo watsopano 5,423 kwacha. Kusintha kumeneku mu percentage ndi 81%. Kuchoka pa mtengo wa dzulo kufika mtengo wa lero. Industrial kerosene, paraffin amene anzathu ogwira ntchito zosiyana amagwiritsa ntchito, kusuntha kwake mtengo pa dziko lonse umene timatengera paraffin kumenekoko wasuntha mochuluka zedi. Anasuntha ndi 101% kuchokera pa mtengo umene unalipo padzana kuzafika mu March muno. Kusuntha kwake ku international market kunali motero. Titayang'ana ngati bungwe la Mera imene ntchito yake imagwira ndi bodi ya Mera pa mtengo umenewu mu automatic pricing mechanism, atayang'ana ma average wonse apeza kuti mtengowo ukusuntha ndi 82% pa pampo. Choncho kerosene, industrial kerosene amene ali paraffin akusuntha motere kuchoka pa 3,200 kufika pa 5,824 kwacha. Kumenewo ni mtengo wa paraffin. Ndimafuna nditsindike mawawa tanena pano kuti kusintha ukuku kwachitika chifukwa cha nkhondo imeneyi, kwakukulukulu chifukwa cha nkhondo imeneyi. Mene ndinanenera poyamba kuti mtengo wathu wa mu January unakhazikika ndithu, tinalengezaso mu March mu mtengo kupitirira, koma nkhondo ndi ngozi, palibe amene amakonzekera nkhondo, palibe amene amakonzekera ngozi. Zagwera anzathu ena koma zatikhudza ife. Choncho unali udindo
wa bungwe la mera kuonesesa kuti mafutawo adzipezeka komanso mtengo ukhale omverera, zonsezi zipitirire kuyenda bwino, chifukwa kusowa kwa mafuta kumaononga ntchito zambiri za chitukuko. Mayendedwe amayima, maofesi amasiya kugwira ntchito, anthu kuthamangathamanga kuyang'ana mafuta. Maleve amene amabwera chifukwa cha mafuta amakhala kuti asiyika olo achepa, misewu nipitirira kuonongeka osakonzeka, kulumikizika kwa magetsi monga ndi ntchito za malepo m'midzi kuyiba, chifukwa chonena kuti mafuta sakupezeka, chifukwa leve imapezeka mafuta akapezeka. So kuonesesa kuti dziko lili ndi mafuta okwanira, petrol makamaka kuti anthu ndipemphe kuti ngati pali mafunso pa zimene zayankhulidwa tikhale omasuka kufunsa kotero conducting CEO ndiso ndi ma directors amene atha kutiwunikira bwino dziko. Tizitenga kaitine kuti set of 3 questions at a time, then kena kono tizatenganso maraundi ena mwina awiri. Tiyambe ndi amene mwatiyandikira. Zomwe kwambiri, dzina langa ndine Kingsley Jas, ndimagwira ku Times. Ndi mafunso awiri atatu. Funso loyamba, dziko la Malawi lili disadvantaged kumbali ya pomwe ili tilibe doko zomwe zimapangisa kuti mwina makosti yobweresera mafuta izikhala yokwera. Koma pali zinthu zina zimene mwina ngati dziko titha kupanga control pofuna kuchepetsa chiopsezo chokwe cha mitengo yokwera. Zinthu ngati zimenezi ndi monga kumene tikugula mafuta. Pakanali pano nkhondo imene ikuchitika padziwika kuti maiko aku Africa akuvutika kwambiri, koma pali yankho lomene lukhangati layamba kubwera pamene dziko la Nigeria lapanga offer kuti litha kuyamba kumagulitsa mafuta ake ndipo laonjezera mafuta amene limapanga refine, cholinga lithandizire kuti maiko amene ali mu Africa athe ndithu kumakhala ndi access pafupi posadalira maiko aku aluya. Sindikudziwa ngati dziko la Malawi laona mwayo pamenepa kapena ife tikakamirabe kumagula mafuta kutali ngati kumeneko. Chachiwiri, kumbali mfundo yomwe yonera kuti pali zinthu zina zimene tingathe kupanga control ngati dziko. Sindikudziwa ngati mera mukuyang'ana njira ziti zimene mwina zingathe kumathandizira kuti exposure ya dziko kumbali ya mitengo ya mafuta ikhale ngati yacheperako pang'ono, kumbali ya logistics. Sindikudziwa ngati mera ikuwunikira mbali ngati imeneyi. Komanso mwina tikanakonda pakanakhala mabungwe ena aboma okhudzidwa kunkhani ngati imeneyi monga anoku ndi ena otero, koma poti palibe mwayimirira ndithu ndinuyo nkuyankha mafunso amenewa. Nkhani yofufuza mafuta mdziko momwe muno timamva kuti tili nawo, koma mwina sitikukhala ndi kukhala aggressive pofuna kufufuza mafuta amenewo kuti kutsogolo kuno mwina tisamakhale tikudalira kwambiri kumango kuyitanisa mafuta pamene mafuta tili nawo mdziko momwe muno. Mwina nkhani imeneyo muyankhe motani? Zomwe kwambiri, ndine Alfred Chauwa ku Nyasa Times. Mafunso anga ndi awiri. Maiko anzathu ataona nkhondo yachitika akambirana nawo kuti mwina azidutsa mafuta awo kudzera po route pipeline ati Fujairah imachoka kwa Abu Dhabi. Akuti zikukhanga tizikuyenda bwino kumeneko chifukwa timakhanga tapanga bypass Strait of Hormuz. Sitikudziwa ngati dziko la Malawi nalonso likhale mgulu loti mwina lizidutsa ku Fujairah pipe line.
Number 2 ndi nkhani ya kutsogolo kuno nkhondo opeza zokambirana kuti zili mkati ikachepako siti kudziwa kuti mwina pali maganizo kuti akhoza tsikaso kuti mwina Amalawi azakhale ngati aveko bwino chifukwa apapa ndi kuti mitengo ya katundu ikwera chichonse chikweraso pali maganizo kuti kutsogolo kuno muzadzitsaso zomwe kwambiri. Ndina chisomo chongwaro wa Zodiac ndi imene imaoneka kuti imagwira ntchito pokhapokha pamene mafuta yakwera pa dziko lonse nanga nthawi ina ija akhakuti atsika ndi 5% m'mayiko ena bwanji simagwira ntchito komanso nkhani yokhudza kupanga cushion Amalawi kuti mafuta akukwera mtengo koma nthawi zinawa walonjeza tawo Zima kwambiri dzina langa ndi Ishmael dzina langa ndi Ishmael Malidadi kuchokera ku ITM Online TV. Mwafotokoza bwino nena kuti mera imapanga kauniuni nthawi zonse za kayendedwe kamafuta. Nkhani ya Strait of Hormuz, Iran ikupanga control 30% ya mafuta odutsa pa Strait of Hormuz. Depends on how 70% is not being controlled by the Strait of Hormuz. Munayangana ma options zena within the 70% kapena mwangodzipanikiza ku 30%. Chachiwiri, dziko la Iran likulola mastima ena amene they are not affiliated to the United States of America komanso Israel. Mafuta amene akupita ku China, ku Russia ndi madera ena akudutsa bwinobwino mbio and sakukhala affected. Mwakakamira kukhala kumbuyo kwa Israel ndi America imene it's being affected or ngati body mukhala mukuyangana ma alternative ena ngati maiko amene sakukhala affected ndi ma restrictions aba Strait of Hormuz. Soma kwambiri. Sikomo kwambiri acting CEO ndi ma directors mafunso ndamenewo makamaka tiyambire koyambirirako kuti kodi ma alternative routes kapena sources tapanga consider. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso anu abwino kwambiri. Mafunso ndithu otithandiza kupitirira kukambitsana pa nkhani imeneyi. Zinthu zina ndili ndi anzanga pano pena ndi pena adzibwerapo tikulankhulaso kuyikapo mulomo pa nkhani imeneyi. Choyamba ndiyambe ndi funso loyambirira limene lonena kuti Malawi is disadvantaged. Mwayanganapo kuti tife tilibe mapoti inde mavuto ali uku koma mwayanganako madera ena ndikukhulupirira funso ndi limeneyo. Mwayanganapo kwina ku Nigeria ndi kwina ndi kwina. Choyambirira tinene kuti kumayambiriro kwenikweni kwa nkhondo imeneyi titadziwa kuti kuchitika zimenezi, bungwe la mera linakhaliratu likuyang'ana chingachitike ndi chani izi zikatere. Andisipokhapo bungwe la mera limagwira ndi anthu osiyanasiyana. Tili ndi amene amapanga import fuel, ma importers athu, Petroleum Importers Limited, National Oil Company of Malawi Limited, NOCMA. Anthu awawa amakhalaso akubweresa information pano tukumana ndizi pano tukumana ndizi. Takhala tukukumana nawo, takhalaso tukukumana ndi ma key stakeholders anthu osiyanasiyana amene amagwira nafe ntchito kuonesesa zinthu ngati zimenezi. Ndiye bungwe la mera kudzera mwa anthu amene amabweretsa fuel kwathu kuno amene tikuti ma importers awa akhala kuthamanga kuyang'ana kuti tilowere kodi ndi wokondwa kuti munatchulaponso kuti munamva kuti akuonjezera refinery. Ndikunena kuti ndakondwa chifukwa chonena kuti ngati akuonjezera kusonyeza kuti refinery yawo siyokwanira kwenikweni andi munyengo imene
nkhondo ikuyamba tikufufuza kolowera kwina kuti ati ukwavuta tilowere uku anzathu akufufuza kumenekoko munkhani zathu tikamakumana maripoti athu tikamakumana a supply kukambirana kuti kodi mwakumana ndi zotani koyambirira kunali zimenezozo kuti nawonso ndochepekedwa munjira ina sangathe kukwaniritsa aliyese komanso pali zinthu zina zimene zimafufuzidwa kupatulapo kuchepekedwa kwawoko kumakhalanso mtengo omwewu kumene tikuchokerako mukaphatikiza kuti abwere uku ngakhale kuli mavuto ndiye tikalekeza ndi mtengo mwachitsanzo mwina kumene kuli mtendereko zimayenda motani zimene zimafufuzidwaso pakadali pano koyambirira kunali kufufuza kuti ndikotheka katunduyo aliko kumeneko koma kuchepekedwako kunaoneka ndithu nthawi ina atha kubwerapo anzathu oyang'anira chigawo chimenechi cha mafuta ndi gasi atambasulapo pamenepo koma panafufuzidwa ndithu pamenepopo andi sikuti kufufuzako kwatha iyayi tikufufuzabe kuonetsetsa kuti patapezeka danga pena pake kuti kungapezeke bwino zimenezo zitha kutithandiza manenaso kuti exposure to reduce exposure koti muchepetse kuti mtengo usakhale okwera kwambiri komanso usakhale wopitirira nthawi yayitali uli okwera mukuchitapo chiyani mmene nanenera poyamba kuti bungwe la mera limapanga balance andipo panga balance kuti mtengo ukhale bwino mbali zonse balance yake imayenda motere choyamba bungwe la mera limayesesa kuti service iliyonse kuphatikizapo kabweresedwe kamafuta mdziko lino likhale koyamba litsatire njira zimene zingathe kubweretsa pa mtengo wabwino kwambiri ndi chifukwa chake mukaona kumbali ya polisi ya boma kuli competition kuonesesa kuli open tendering anthu akupikisana mitengo ija ibwere kuona kuti zikhala motani komanso bungwe la mera limagwiritsa ntchito zimene timati route mix ndi kukaphatikizidwe ka njira zimene zimadusirako mafuta athu tili ndi Beira tili ndi Nakala tili ndi Dar es Salaam kuli Tanga kuli uku munyengo yabwinobwino kuti kulibe zovuta sitili pampanipani wa nkhondo kapena wa mavuto ena njira zimene zizikagwira bwino zimathandiza kuti mtengo uja uyende bwino chifukwa tili ndi mapercentage ake amene amayenda 50% ku Beira 30% Dar es Salaam o Tanzania in general 20% Nakala mukaona tikutsatira ndondomeko yonena kuti pa Beira mpafupi fuel wakusangadule kwambiri transport makamaka pa transport sipangadule kwambiri so 50% of our volume 50% ya mafuta athu ichokere kumeneko ku Nakala nkufupiso komanso kuli Njanji 20% ichokere kumeneko tikadakonda kuti utachokera ambiri chifukwa Njanje ndiyo chipisisa funso limene litha kubwerapo koma kunakalako chifukwa chonena kuti ma facilities zinthu zimene timagwiritsa ntchito kumeneko koma storage ndi zina zotero mbokhudzana ndi port ma requirements akumeneko sitingapeze ochuluka nkukhala nawo kumeneko cha ndi chifukwa chake Nakala ngakhale iliyo chipirako kuposa kwinaku ili pa 20% Beira pafupi 50% Tanzania ndikutali ili chama 30% munyengo yabwino yonena kuti konseko zinthu zili bwino timayenera kutsatira ndondomeko imeneyo mafuta abwere choncho koma ngakhale tikutsatira be ndondomeko yo choncho kumapezeka muli ndi mavuto onena kuti importation yanu mafuta ambiri sanapezeke odzera uku apezeka mbali ina and pa nthawi imeneyo mulibe control
mmene tanenera kuti mafuta timachita kuyitanisa maiko ena, pamapeto pake pamapezeka kuti 50% or more mukutengano kutali kuja. Sichifukwa chonena kuti mwafuna kutero ayi, koma nyengo zapangitsa kuti mafuta mukatenge kutali ngakhale simudakonde kutero. So kuyankha mwachidule ndikutero kuti route mix, kuphatikiza kwa njira zotengera mafuta, ndi njira imodzi imene timatsatira ngati bungwe la Mera kuonetsetsa kuti mtengo ukhale wa mulingo womverera. Panalankhulidwa fujaila pipeline kapena kumene koko mwaonako bwanji. Choyambirira, njira zimapangidwa assess mu njira zosiyana-siyana, koma opanga assess amakhala amene akutibweresera mafuta. Kodi ndikopanganika, ndikotheka kubwerako, ndikotheka kudutsira kumeneko, kuli zovuta zotani. Pano padutsa masabata 4 or 5 or asanu nkhondo ichikhalireni, mene ndanenera kuti tikupitirizabe kumakhala in contact, kumakambirana ndi anzathu amene akupanga import, kuti azikambirana ndi masupplier awo njira zina zimene zingathe kuthandiza kubweresa mafuta mochipa kapena mwamtengo omverera komanso mwachangu. So izi ndi njira zina zimene takhala tikukamba nawo. Mukukambisana kwathu, njira imene ikapezeka kuti ndiyotheka kwa iwowo, tiyigwirisa ntchito ndithu. Mafuta akatsika adzatsikaso. Ndinanena kumapeto kwa statement kuti kakwezedwe kapapa kalero kachitika ndi nkhondo imeneyi, zinthu zikakhala bwino kumeneko, nkumvaso kuti malonda amasuka, mafuta kuyenda bwino, mitengo yamba kutsika, ndondomeko ya automatic pricing mechanism izagwirisidwa ntchito moyenerera ndi bungwe lanu la Mera monga mwa nthawi zonse. Poyenera kutsika pazatsika ndithu, zimenezo titsindike apa molingana ndi kauniuni wa nthawi imeneyoyo. Koma ndibwereze kunena kuti ndikuphatikizaso ndi funso lina limene linafusidwa kuti kodi automatic pricing mechanism mumangopezeka ikakwera bwanji. Ndiphatikize ndi chifukwa zikufananira nako pang'ono. Ndondomeko imagwirisidwa ntchito nthawi zonse. Ndikukumbutseni kuti tisanafike 2022 koyambirira kumene ndondomeko imagwirisidwa ntchito bwinobwino, nthawi yotsika imatsika, yokweza imakweza. Pompano paso tinalongosola kuti pa January tinakweza, koma March kumayambiriro kuti tinatulusaso review ina sitinakweze. Kusakwezako ndikutanthauza kuti palibe chimene taona chofuna kusuntha mtengo, kusonyeza kuti njira imene imagwira ndithu. Ikanakhala kuti kusuntha kuli ma levels okuti titsitse tikanatsitsa, koma chifukwa choti ma level ake analionena kuti mtengo sitikuyenera kuukweza, koma palibe danga lenileni loti titsitse. Chifukwa ndingokukumbutsani kuti mndondomeko uja timayuza, timagwirisa ntchito, timati 5 plus or minus 5%. Pali 5% ya mtengo mene timapangira land, timene timafikisira mafuta kwathu kuno. Kusuntha kwa 5% kukakhala kuti kuli mundondomeko yake, thumba la price stabilization fund imayenera ipange manage tisakweze olo tisatsitse, chifukwa zinthu zija zili ndi cover bwinobwino. Koma cover ikasowa mpamene timakweza, komanso pakakhala kuti pali mtengo omverera timatsitsa, chifukwa 5% ya cover ilipo, koma paliso rumu ina yonena kuti munthu ogula mafuta nayeso asangalaleko. Rumu imeneyoyo imatsitsa ndithu, kutsika ndithu amatsika mafuta aja bwinobwino. Pangokhala kuti mwina
nthawi yaitali anthu akhala kuona mbali imodzi, koma chitsanzo chimene ndapereka chapadzana apa kuti mwezi watha omwewu sitinakweze pogwiritsa ntchito ndondomeko yomweyo, ndi chitsanzo chabwino choonetsa kuti njira imeneyi ndithu imagwira nthawi zonse bwinobwino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Koma mwina yakomalizira ija. This one, the Strait of Hormuz is 20%. You said 30%. It must be 20. Okay, 30%. This is the world product, the world petroleum product, the world volumes. So the world means it's a representation of what goes around the world. But the 30% representing the world may not necessarily mean we are also 30% on that one. We could be 100%, 90%, 80% of that 30% pamalo pamene paja. Chifukwa chonena kuti pali mitundu ya mashipi olo akatundu mastima amene amanyamula akatundu osiyana-siyana kupita ku madera osiyana-siyana. Mastima amene amabweretsa katundu wambiri wa mafuta amene wa kunoko amakhala medium range, pali masize. So mutakuona kuti region ya kwathu kuno over 90% or so, kupitirira 90% mafuta ake podzera pake ndi pamene popo. Madera ena atha kumakhala ndi njira zosiyana-siyana, koma madera akwathu kuno Africa ndi madera ena ku Asia uku malo ake odalirika ndi amenewo. So titha kukhala ndi malo osiyana-siyana, koma kodalirika kumbali ya ifeyo ndi malo ngati amenewo. Ndi chifukwa chake effect yake yakhala ikupitirira kwa maiko osiyana-siyana. Mutha kuyang'ana zimene zakhala zikuchitika anthu ma disruption kuti mafuta mayendedwe akuvuta akutere, maiko ambirimbiri akhala akudandaula chimozimozi kuti mayendedwe ache amafuta supply ikuvuta chifukwa cha malo amene wawa. Zikomo kwambiri. And kapena pali mastima ena akuloledwa akagwirizana nawo amene sali affiliated ku maiko ena ndi ailaniwa kumavomereza. Choyambirira, these are international matters, so tizikhala tikupitirira kukamba ndi anzathu a foreign affairs kufufuza kuti kodi kumeneko zikuyenda motani, chifukwa ngakhale maiko enawo sikungokhala affiliated. Mukaona news ma TV internationals every hour kumakhala nkhani zosiyana-siyana zokhuzana ndi kumalo kumeneko. Mukukamba kwawo kudera limene lolo pamakhala ndondomeko zosiyana-siyana zimene amatsata, chifukwa mukudziwa kayendesedwe kapamadzi ndikayendesedwe kovuta kwambiri. So mmene tanenera ngati pali danga limene lolo kuti ma importers athu atha kukambirana ndi ma suppliers awo, ndi nkhani yoti kukambitsana kwathu kukadapitirira ndi adindo osiyana-siyana akuboma ndi maiko ena. Zikomo kwambiri. Exploration, yeah, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Za exploration izo ndi police ya boma ndikukhulupirira kuti kuli zinthu zambiri zimene zikuchitika pa exploration. Mu nthawi yake I think ma authorities oyenerera in terms of exploration as tizikhala tithuwa kuti gaira nkhani imeneyo, koma ndikukhulupirira kuti zakhala zikuchitika chifukwa takhalanso tikumva mamiting osiyana-siyana tikamagwira ntchito ndi anzathu amene amagwira ntchito zosiyana-siyana zokhudzana ndi kauniuni wa mbali ngati zimene zizi.
Anything the director of fuels and gas can also clarify on that. Yeah, you can come in, please. Zikongwa mbili. I believe you've tackled mwapangatako mafunso samina na funsidwa kuphatikiza ya exploration kuma funsaso za ethanol. So just to mention kuti ndizonadi ethanol ndi product imodzi imene imathandizira kupanga enhance capacity. Koma mongo kumbutsana ethanol amapangidwa ku byproduct ya sugar akamapanga process sugar. Ma sugar mills sagwira ntchito chaka chonse chathunthu. Akayamba production mu April amatseka November. So ethanol amapezeka nthawi imeneyo yokha. Normally ndiye kuti chakumapeto kwa April mpaka na chamu November. Si product yoti imapezeka nthawi zonse. Imapezeka kwa miezi yapang'ono, miezi ina tilibe capacity yochita blend chifukwa chokuti ma plant athu a ethanol alibeso capacity yokuti akhoza kumapanga ethanol ngati ma sugar mills atseka chifukwa makhala alibe ma raw materials. There is regulated blending, 20% ethanol, 80% petrol. Akakhala kuti ethanol alipo zimatithandiza, zimachotsa pressure on forex yopangira import petrol, because then we don't need to import 100% of our requirement. Timapanga import 20% of our requirement, but it's not available throughout the calendar year. Ziko. Mwandu yori pamenepo ndi kuti tayankha mafunso onse a chigawo choyamba ndi titenge gawo lachiwiri tiyambira mete nasiya yo ndikena kuti timalizira uku tabiwo take. Ziko mkwambiri. Dzina langa ndine Robert Shema kuchokera ku Radio Maria. Mwafotokoza zambiri zokhudzana ndi vuto la mafuta. Koma tikaonetsetsa vuto la mafuta mdziko lathu lino lasanduka nyimbo imene aliyense akudodoma nayo. Funso langa ndilakuti tikaonetsetsa mayiko amene mafuta amapangidwa ndi mayiko amene nkhondo sikata. Ndipo izi timazidziwa ndithu kuti kwambika nkhondo ndiye inuyo ngati amera mupanga zotani ngati nkhondoyo itakhala kuti ikupitirira koma dziko muno mafuta akuvuta, ndiye kuti vuto lilithe komanso nkhondo koko ikupitirira muchita njira zotani kuti kuno anthu apange survive. Funso lina ndilakuti mbuyomu mafuta atakwezedwanso posachedwa pano mudafotokoza kuti izi zachitika komabe kuchokera nthawi imene yofika mtsogolo pakhale ndondomeko yowonjezera nkhokwe cholinga mafuta azingobwera mopanda malire ndi cholinga chakuti ngati kukoza vuta kunoko mafuta azikhala ngambwingambwe. Nkhani imene panopa ili pati. Okay, Joseph Mazizi, Capital FM. Ndimangofuna kudziwa kuti kodi nchifukwa chani mitengo ya mafuta imatuluka usiku? Pali chinsisi chapaderadera kuti idzituluka usiku mmawa anthu atsikangozindikira kuti mitengo yakwera. Adding to the same question was kuti as a result imakhala ngati press briefing iyi imakhala ya reactive. Sizimatheka kuoneratu mwina nkuchita msonkhano ngati uno kunena kuti mawa kapena tsiku lakati mafuta tikuyembekezera zoti akwera. Ndondomeko zake zimakhala zotani? Ndi ngozi yogwa mwadzidzidzi ziko. Alright. Ene ndi Austin Katunga kuchokera ku Mzati Radio and TV. Ndini mafunso awiri. Funso loyamba ndilokhudza mtengo wa mafuta timadziwa kuti pali zinthu zingapo zomwe umakhala kuti upangidwe. Nkhani ina ndiyokhudza misonkho kapena kuti maleve amene amakhala ndithu pa mafuta amenewa. Anthu komanso akatswiri pa nkhani ya zachuma
akuperekapo ndimanga kuti mwina kuchotsa maleve kapena kutsitsa maleve amenewa zingathe kupangitsa kuti mtengo wa mafuta umenewo ukhale ngati watsikirapo, chifukwa pamene tikukamba pano anthu ayamba kale kumva ululu wakwera mtengo kwa mafuta amenewa. Mwachitsanzo matransport akwera kale. Ngati mera mungathe kuyankhulapo zotani pa nkhani imeneyi? Nkhani yachiwiri ndiyokhudza mwafotokoza bwino kuti mafuta amenewa akwera chifukwa cha nkhondo yomwe kuchitika kwa aluya kumeneko. Mbuye mutakhala tikuona zinthu zosiyanasiyana zomwe zimakhudza mafuta athu kuno. Ngati dziko tikuphunzirako zotani, takhala tikuphunzira zinthu zotani ku nkhani zimenezi, chifukwa nthawi ni nthawi inu amera mukabwera kukweza mafuta makhala mufotokoza kuti ayi kwa azunguku kapena maiko enawa zinthu zikuyenda motere zomwe zapangitsa kuti mafuta akwere. Tikumakhala tikuphunzira motani komanso ngati dziko ngati mera komanso nthambi zina mwina mmakhala pansi kuyikiratu ndondomeko zomwe zingathe kutipulumutsa kuzotsamwisa zomwe zikupezeka mafuta akakwera zikomo. Ine ndi Andrew Viano kuchokera ku National Publications Limited. Mafunso anga ndi wakuyamba ndimafuna ndifunse kuti mene mukuyuza APM mwakwaniritsa kubwezeretsa thumba limene munalankhulapo nthawi nake Price Stabilization Fund imene pambuyo paja mnatili nachitira deplete, andingati mwakwaniritsa kubwezeretsa muli ndalama zingati, ndipo mwina mu nthawi ngati imeneyi simunakatha kuti mwina mtengo umene wakwera pathe kubwezeretsa ndalama zina through this fund, Price Stabilization Fund. Komanso china limene mafuna ndifunse ndi ngati mwakwanisa kupanga clear the losses that were there in terms of my imports. Panali my last press briefing imene mmatiuza mmati panali my losses about the imports. Have you managed to clear them, and how far have you gone with that clearance? Finally, nimafuna ndidziwe about the levies. The last time that we had a press briefing, you said we didn't mera mwina mulingongole ma levies amene simunathe kupanga remit. Sonda nalo kuza mene wafusira anzanga nyoti munthawi imene ili mwina musungacho ma levies ena ncholinga choti mwina mitengo ikhale ngati yomvererako, ani ngati panopa mwina mukwanisa kupanga remit ma levies ngongole zimene munali nazo. Zikompoti mwina mafunso aoneka ngati kuti ndokwanira kaye tingotenga amenewo then kena kuti khandira undi yomaliza kutenga ena. Timapempha CEO ndi ma director athu akathewera ndang'oma kuti mutithandize kuyankha mafunso amenewo kuyambirira amene afunsa Robert kuti zikuoneka ngati mavuto amafuta akumachitika kapena akhala ngati chizolowezi, kodi tikupangapo chani kena kuti tipitize mafunso osatirawo zikomo. Okay, zikomo kwambiri. Choyambirira nchonena kuti mmene mwalongosolera kuti mavuto amatha kuchitika nthawi zonse kumene kumachokera katundu kukagwa vuto limakhudza anthu amene amagwiritsa ntchito katundu akumeneko. Koma nkhondo yonso ikachitika mwachitsanzo kumbali ngati imeneyo, si nthawi zonse malo oyendera sitima zapanyanja amatsekedwa ayi. Ulendo uno taona ndipo tamva kuti achita kutseka malo odusira masitima. So si nkhondo yokha koma zimene zachitika mkatikati mwa nkhondo muja kuti atseka malo ena yake. Pamatha kukhala nthawi ina kuti nkhondo ili nkati zinthu zina nkumayendabe bwinobwino zimatha kuchitika, ma effect amakhala ochepa. So zotsatira za mavuto amene timakhala nawo ngati business ina ili yonse zovuta sizilephera koma zimatengera mulingo wa zovuta zija. Koma mu nthawi zambiri mavuto amene timakumana nawo ali mu level yonena kuti timathana nawo mosavuta. Ndi chifukwa chake kumayambiriro kwenikweni nkhondo iyi inayamba tisanalowe kwenikweni March. Zinthu zakhala zikuchitika mwezi watha, zotsatira zakebe zikupezeka kuti zikuwawa kwambiri masabata 4 masabata 4 olo asanu nkhondo itayamba kale, kusonyeza kuti
takhala tikupanga zoyenerera ndithu kuti mavuto amenewo asatiphinje kwenikweni mmene amenera kutiphinjira, ndipo zochitazo zikadapitirirabe sitinasiye kugwira ntchito yokhudzana ndi kuchepesa ululu umene wadza chifukwa cha zimenezozo, chifukwa chonena kuti nthawi zonse tikamakumana ndi kuyang'ana mayankho okhudzana ndi kuti vuto ilili ululu wake kuti usafike pa mulingo opseza kwambiri munthu, opseza kwambiri anthu ogula katundu, ogula mafuta, tingatani. So zimenezo zikupitirira kuchitika. So mavuto amene timayang'ana munjira zimenezo, tinanenanso nthawi ijayi kuti root mix si nkhani ya mtengo okha, kuphatikiza kwa njira zoyendera mafuta kumathandizanso support ya zimene mati logistics, mayendedwe ya mafuta, kuti pasakhale ma disruption ambiri, pasakhale kusokonekera kwambiri, kotero kuti mukakhala ndi kachisokonezo mbali ina muthe kulandira mafuta mosavutikira. So mavuto amatha kukhalapo kuchokera kumene mafuta wakuchokera, koma timakhala tikugwira mwakalikiliki kuonetsetsa kuti mavuto aja asafike pa level yonena kuti sitikukwanitsiratu kukhala ndi mafuta. Nchifukwa chake takhalabe ndi mafuta mu nyengo yonseyo. Andi zonsezo tikuphatikizanso ndi funso lina limene linabwera moyandikana kuti mukuchitapo chani zowonjezera nkhokwe. Mapulani omanga nkhokwe za nyuwani anzathu opanga import ali nawo, mafuta kubweretsa mdziko muno mapulani onse alipo, ndipo mafuta wakupitirira kubwera. Zonse zokhudzana ndi kupanga stock mumakhala kuti mukubweretsa mafuta, so mafuta ali continuously flowing. So ndi zimenezozo zokhudzana ndi question yanu ya ma reserves, expansion infrastructure, kuonesesa kuti pali zoyenerera nkhokwe, kuonesesa kuti zimene tikupanga zikubweretsa mafuta bwinobwino, zonsezo zili mchimake, ndipo tikupitirira kupanga kuti zonse zikhale bwino. Inu mukhala mboni kuti nkhondo isanayambe panalibe tsiku limene munganene kuti lero tilibe mafuta kwa kanthawi ndithu, kusonyeza kuti china chilichonse chimene takhala tikupanga tikuchipanga moyenerera ndipo chikugwira ntchito yake bwinobwino. Koma amene ndanenera ngozi ndi ngozi, umatha ukuyenda bwinobwino china chake chachitika wapunthwa, sukonzekera ngozi. Ndi pamene tili panopa, koma sikuti nyengozi ndi zampakana, ndi nyengo zonena kuti zikatha zinthuzi tibwereranso mmene timayendesera zonse nkumayenda bwinobwino, andi kumakhala osamadera nkhawa kalikonse, chifukwa ndondomeko zimene linayika ndi ndondomeko zikugwira bwino, zikupitirira kugwira. Koma mukanyengo akaka ndikumene takumana ndi izizi zimene aliyense waona, aliyense wamva. Kumbali ya malevies and PSF, Price Stabilization Fund, I will call upon Director of Finance kuti alongosole mbali imeneyo mwamvemvemve. All right. Thank you through Acting CEO. Panali fusloti kodi pa price ya mafuta pali ma elements osiyana. Is it possible to reduce or remove some of them to cushion the consumers? Let me just explain kuti tikayangana pa price build up aja, or the price of fuel. There are principally 4 elements. The first element is the price of fuel itself, up to transportation of that fuel to arrive in the country. Yomwe pachizungu timati landed cost. Kugula mafuta, kuwapanga transport, kuwabweresa right inside the country. Second element ndi malevies omwe takambirana apapa. Mukayangana malevies, pali malevies akulu ngati road levy, yomwe timayuza to construct and rehabilitate the roads in the country.
Then pali levy ina yokulirapo timati MAREP, rural electrification levy, the one we use to expand markets into the rural areas. And then pali timalevies tina ndi tina tating'ono. Then mbali ya chitatu pali mataxes misonko, duty, excise. Then mbali yomalizira pali timati margins, ndalama zomwe zimapita kwa anthu omwe amapanga import mafuta, anthu omwe amagulisa mafuta ama OMCs, ndalama zomwe zimapita kwa iwo timati margins. So mukatengera ma components awawa, you are going to notice that over 60% ya price ya mafuta is purely the international price. Ndalama zogulira mafuta kunja ndikuabweresa right into the country. The whole of that constitute 60%. And that's why if anything happens on that component, immediately we are affected. Because you are looking at a 60% component ya price ya mafuta atu. As we speak, nkhondo yako Middle East ija, that immediately abanga affect the 60%. And that's why we are thrown off balance. Second component ya malevies constitute 20%. Malevies sasinda. They are fixed. Mena na pangira seti, the authorities through Ministry of Finance amakhala fixed. Mataxes amakhala so fixed. Mena na pangira society ya Ministry of Finance through Malawi Revenue Authority, then my margins, because my operators they need to pay for their costs, because it costs money to run those facilities. Now, is it possible to change any of these elements? The 60% at the top, you agree with me, good, it's not possible. Because it is outside our control. We need to buy, we need to transport mafuta abwere in the country. Levies. Can we change the levies? Yes. If you look at the components, like I've said, the biggest components are road levy and MAREP. A road levy, when they get these monies, do they just keep them somewhere? The answer is no. Amakagude are indima contractors. So they have contracted X to do a rehabilitation of road Y. They have contracted B to do rehabilitation of another road. Can they wake up any time to say, now we have scrapped off this? How are they going to pay for those contractors? Because the work is in progress, the commitment is there, the people are expecting their payments. Hence, you discover that it is not possible to wake up overnight and say we have scrapped off this. Taxes, the same way. Margins for Puma, Total, Petroda, we still want those guys to run the facilities. So you discover that when we have such issues, the room is very little for us to maneuver in terms of scrapping off things or removing them altogether. Hence, the only option that is mostly available is, Panopo, we are buying expensively, what should we do? Our only choice is, let's sell the way we are buying. So that's why we have these sessions where we are adjusting the prices. There is a question of, have we replenished the PSF? I think the last time we met, and the last time there was a presser, panel discussion along the PSF code, it is depleted. And initially depleted not by a small margin, initially depleted by a huge sum of money. We communicated last time that almost 1.1 trillion was the deficit on the PSF. How was it going to be covered? The PSF has two components to it. Number one,
It is there to ensure that as we do our importation, mene tikupangira import mafuta on daily basis, pari component ya PSF. PSF anaipanga set kuti pasakale ma changes or volatilities pama prices ya mafuta. Hence, anaika ka cushion ka 5%. Kuti as we go and import mafuta, any fluctuations within the 5%, that fluctuation should be covered so that mafuta per pump asakwere. We should only adjust mafuta per pump when ka 5% akoko is exceeded. So currently, the PSF that we have, it is only covering that 5% of our current importation. How are we covering the arrears? To cover the arrears, there was a line that was introduced to collect, to pay the arrears. That line, at that time we were discussing, it was said that it will collect over time. The prices were adjusted in January, and therefore the collections we have only done for about 1 or 2 months. Can we cover the entire 1.1? Obviously no. It will take a bit of time. And the estimate is looking at somewhere around 4 years to cover, so that we also don't overburden the consumers with that line. I think those were the specifics that were set on the levies as well as the PSF. Thank you. Sikomo kwambiri ndikukhulupirira kuti pafunso ambiri ayankhidwa mwina kupatulapo limodzi loti chifukwa chani mitengo imasintha madzulo tiyankhe. Achabwino ya limene ndi funso. Okay, titha kuunikapo zinthu zitatu. Choyambira ndichonena kuti ngati bungwe la Mera tithadi kuunika ndondomeko zathu kuti mwina tizitha kumaliza maprocess athu mwansanga ndikuwauzaso anthu za mitengo ya mafuta nthawi yabwino. Koma muzindikire kuti zimenezi zimatha kuchitikwa ndipo nthawi ina tinazichita kuwauza anthu kusanade. Koma titapanga zimenezo zinatibweresera funso lina lonena kuti kodi ngati Amalawi tonse ndife okonzeka kuwuzidwiratu kuti mtengo wa mafuta nkuja uzakhala wakuti, ndipo ife sitikhala opanikira tonse ndikukhamukira ku station zinthu kupeza kuti zili out of control. Funso limene titaliyankha tinaona ngati kuti mwina tiyenera kupitirizabe kuliwulira funsoli, ndipo nthawi ina mwina izafikapo tisakhala okonzeka ku maulusadi mwina nthawi ina iliyonse kuti mitengo ya mafuta kusogolo kuno ikhala chonchi. Ndemwanena kuti ma press conference wamakhala ngati tikupanga react zitha kuoneka choncho, koma ife tikukhulupirira kuti ndizofunikirabe kuti tizikumana ngati imene tachitira umu. Zimene zakambidwa lero zitinakakhala kuti zonse tigozilemba ndi mafunso amene mwafunsawo akanakhala mapeji ambirimbiri, ndipo sitikukhulupirira kuti anthu akanatenga nthawi yowerenga zinthu zonsezo ndikuzimvesesa, ndipo akanakhala kuti alibe mpata kuti akhale ndi anthu ena owayimirira ngati atola nkhani kuti mufunsisise kuti apa sizikumveka kodi mupange bwanji. Ndiye timaona ngati msonkhanowo umaperekabe mpata kuti titambasule nkhani bwino ndikuwafotokozera anthu za mmene zikukhalira. Ngakhale kuti nthawi yathu ikuonesa kuti yatha, panali manja awiri amene anayimika kale uko, ndikanakonda kuti timalize ndi manja amenewo, koma nthawi imene ifeyo tinakonza kuti tikumane tikambirane yatha kale, ndipo poti mwatisimikizira sapoti mafunsowo ngati mwakuyankha kwathu tayankha kale. Ngati pali mafunso ena khomo lathu limakhala lokonzeka nthawi zonse, titha kupitirizabe zokambiranazi. Mutha kutifunsa mafunso nthawi iliyonse, kaya lero lomwe tikaseka msonkhano kapena masiku ena. Acting siwo alipo ayankhaso mafunso ena amene mafuna one on one kuti expand zina pa zimene zakambidwa, komanso mutha kutitumiziraso maquestionnaire tizayankha. Ndikukhulupirira kuti pamenepa tafika pamapeto a msonkhano wathu, ndipo tikukuthokozani nonse atola nkhani amene munafika kuno kuyimirira Amalawi ndi kutifunsa mafunso amene Amalawi amakhala nawo. Komanso tikukuthokozani acting CEO
director athu a fuels and gas komanso a director a finance chifukwa mwatifotokozera momveka bwino zamene zinthu zikukhalira. Tikukhulupirira kuti apa tisekeso ndi pemphero. Tipemphere. Ambuye tikuthokozanisoni chifukwa munalola kuti tikumanedi ndipo inu tikuziwa kuti ndamene mwatiwongolera msonkhano umenewu. Panali mafunso ndi mayankho ndipo tikuziwa kuti inu munapereka nzeru zoti zimenezi zikhale zotheka. Pamene pena palipoti padakalibe mafunso tipitirizani kuti pasaife ukira ntchito kumera komanso onse othandizana nawo mu sekta yathu ya fuel luntha ndi danga loti tikathe kugwira ntchito zathu bwino kutumikira Amalawi. Tikupemphanisoni kuti zonse zimene zakambidwa pano zikhale zomveka kwa anthu kuti akathe kuzikumbukira zamene zinthu zimayendera. Pamene tikupitiriza ntchito yathu tonse kuphatikizapo atolankhani abwera muno tipemphera kuti mupitirize kutisogolera koma makamakaso mupitirize kusogolera dziko lathu la Malawi kuti makamakapanga nthawi imene tikudusa iyi nthawi ya nkhondo imene tikukhuzika malingana ndi kuti imene dziko lathu lilili. Inuyo Ambuye mutipase nzeru zowonjezera kuti tikathebe kugwira ntchito zathu ngakhale pali mavuto amenewa. Tapemphera zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Amen. pamene pali pa mtsiriziro pa msonkhano. Ndimene amaliziraso msonkhano umene wa atolankhani tikambe motero kuno kuti amene ndi acting CEO wa bungwe limeneli la Mera Atati Chinthambi afotokozapo za ndondomeko zimene zachititsa kuti mtengo wa mafuta ukwere kuno kumudzi. Akamba kuti mtengo wakwera pa dziko lonse ndiye kwakukulu nkhani yake ndiyokhudzana ndi nkhondo imene kuchitika ku Middle East zimene akuti kutsogolo kumwina zikhoza kukhala zosavuta kuti mtengo umene unso autsitse molingana ndi mmene afotokozera atolankhani kuno ku mzinda wa Lilongwe. Ndiye akutero kuti ayikapo ndondomeko zosiyanasiyana zoonetsetsa kuti mafuta amenewa akukwera mtengo wa mafuta umeneku kusapitirire kuphinja komanso kufinya Amalawi. Malo mwa anzanga onse amene tinali limodzi kuno pakamera titokoze kwambiri Dave Mpinganjira komanso Louis Jonas pamakina ndikubwezereni ku nyumba yathu yolutsa mawu kumene kundi ku Adbridge House area 47 sector 5. Ine ndi Chisomo